Nihin ah midang ca nun timi tlangtar hmang in Pathian bia chimnak caan ṭha ka vun hmuh ṭhan caah ka lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Kain PowerPoint nan vun ka bawmhnak lai kan sawm hna ka lawm. Vawlei cite nan si tiah Jesuh Khrih nih a zultu hna a timi kha midang caah cite kan sinak kong te kha nihin ah chim ka duhmi si. Zeiruang dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha vei vawlei caah a chuhmuk nan si awk si, vawlei caah hin vei aihre nan si awk si, vawlei caah hin ei awk din awk a chim awk thil tampi um ko hmanh sehlaw cu chungah hin vawlei ah cite nan si tiah a zultu dah a timi hna kong te hi tawite nihin ah thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Siah cun Pathian bia keimah nih hmasa bik ah ka hun rel ta lai. Matthai Matthai a ngan panga a hme 33 in 14nak te kha si. Nannih cu vawlei cite nan si. Nannih cu vawlei cite nan si. Nannih a timi hna kha a zultu an si. Sihmanhsehlaw cite kha a alnak a loh ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan lai? Santlaihnak kha a ngeih ti lo caah hlonh awk le lamh awk men a si ko cang. Hleithumnak te tiang kha si ko seh, hleilinak kha cu kan vun chiah cang lai. Mah te kha nihin ah thazaang pek kan duhmi hna si. Nihin ah siloin hlan lio church history Khrihfabu tuanbia ah hin debate an rak ngeihmi bia-alnak nganpi a rak chuakmi cu zeidah a si ti si ahcun kannih zumtu hi kannih Khrihfami hi vawlei mi he hin zeitindah kan i pehtlaih awk a si, vawlei mi he zei vawlei mi hna sinah zeitindah kan ṭhut dir awk a si ti kong ah hin debate a rak um, bia-alnak a rak um. Cheukhat nih an timi cu ziah vawlei ah kan um cu ta, vawlei ah hin anmah he ṭha tein kan i cawhpolh ding a si lo, hmunkhat piah kan ṭhut dir awk a si ko, hmunkhat kan ei din awk a si ko, community pakhat kan um awk a si ko tiah a timi zong an um i cu bantukin cheukhat nih an timi cu si lo, kannih cu Pathian nih dang tein thimmi kan si, a dang tein Pathian nih kawh auhmi kan si caah vawlei mi hna a zum lo pi mi hna sinah hin kan i cawh awk a si bak lo a timi zong an rak um ve. Kan i cawh lai lo, kanmah dang tein kan um lai. Zeicahtiah kannih cu Pathian nih a dang tein thimmi kan si caah anmah he kan i cawh awk a si lo tiah an rak ti ve. Cucu zei he dah aa khat ti si ahcun Judah biaknak ah hin phun li a rak um i pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun Sadusi an si. Pahnihnak cu Farasi an si. Pathumnak cu Essenes an si i palinak cu Zealot phun ṭanh an si. Cuticun biaknak lei hin phun li in an i ṭhen i cu chungah Essene timi pawl cu zeidah an si ti si ahcun annih cu kannih cu a thianghlim bakmi Pathian kawh auhmi kan si caah vawlei mi he kan i cawh awk a si lo, a dang tein kan um awk a si an ti. Essene mi nih cun thetse ram ah anmah tein anmah bu te lawng kha an um i khua an sa i rawl an ei ṭi i hmunkhat ah an um ṭi i annih cu thianhlimnak a ṭanh bakmi, midang he kan i cawh cun kan thur sual lai tiah a phang bakmi, amah tein a ummi, aa pheumi, isolate aa tuahmi pawl an si. Cu cu SNC an si. Scholar pawl nih an chimmi cu Bible chungah um lo natein tipil petu Johan hi essence a si ve lai ti si. Zeicahtiah anih hi amah te lawng aa pheu i amah te lawng thetse ram ah khan a va um i zeitluk in dah thianhlim a duh, rawl le vawlei thil hmanh ei loin khaubawk le khuaihliti kha rawl ah aa meh i a ei i Cuti cun thetse ram ah amah te lawng a ummi a si caah anih hi Essene a si lai tiah an timi si. Cu bantuk zumhnak ruahnak cu duhsah tein a rak ra i nihin zong ah hin matih seih in kan theih lo kar ah chuak tawnmi cu zeidah si ti si ahcun ah vei kan fale hna hi zumlotu sianginn hna an kai sual hnga maw, asilole zumlo te he an i kom sual hnga maw, zumlomi hna sinah hin an i cawhpolh tuk sual hnga maw, asilole zumlomi hna he an i ṭhi um sual hnga maw, hei ti bantuk kan umnak hi zumlotu an tam maw tam lo ti bantuk kha bantuk kanmah tein zumtu hna mah te lawng um duhnak, i pheu duhnak lungput te khi nihin ni tiang ra. Sianginn hmanh ah hin public nakin Khrihfa mi bak nih an derhmi, aa pheumi bu ah um a duhmi zong kan um ve. Sihmanhsehlaw cucu a ṭha lo ka tinak si loin Bible nih a kan cawnpiakmi zumtu cu zeidah a si ti si ahcun nannih cu vawlei cite nan si a ti. Cucaah vawlei cite nan si a ti tikah kanmah hi kan al vei hman awk kan ṭha ti si lo, hi hi metaphor, symbolic an ti i Khrihfami zumtu mi hna cu cite bantukin midang sin ah influence a va tuahtu, a va khuhtu, a va noihtu kan si awk a si ti kha Jesuh Khrih nih a zultu hna a chimhmi hna a si. Cucaah cun Khrihfami cu mah lawng i pheumi phung kan si lo. Zumlotu hna sin zongah kan um lai, a dangdang kan rian rian ṭuan lai, sianginn kan kai lai. Sihmanhsehlaw a biapimi cu kanmah tu nih khan zumtu kan sinak kha midang sinah a va influence khomi, a va khuh khomi, thawngṭha a va karhtertu, nuncan ziaza dawh in mi a va khuh khomi kan si ding tu kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cucu a si ahcun a pakhatnak ah zei ruang ah dah Jesuh Khrih nih cite theng te hi vawlei cite nan si a kan tinak kha pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun kannih cu vawlei caah hin a ṭhahnem bakmi kan si. A sawsawh kan si lo. Vawlei ca hin a alter khotu a ṭhahnemmi kan si ti hi pakhatnak hin cite nih a vun langhtermi a si. Jesuh Khrih chan i vawlei, Jesuh Khrih chan i minung hna nih zeitindah an chim ti si ahcun vawlei cungah hin nika le cite nakin a thiangmi thil a um ti lo ee an ti. Cucaah cite hi a thiang bakmi an chiahmi si. Cun Rom pawl nih Rom ralkap hna lahkhah an i pek tikah hin, lahkhah an thoh tikah hin cite hi an telh peng ti si. Cite an pek peng hna ti si. Cun cite hi khoika zawn dah an hman rih ti si ahcun pakhat le pakhat hawikom ṭha an si hmelchunhnak ah an langhtermi pakhat a si ve ti si. Cun aa ralmi bu pahnih kha an i remnak ding ca i an hmanmi zong hi cite a si ti si. Cucu Jesuh Khrih chan lio i cite an hman ning a si. A si ahcun Biakam Hlun chungah cite zeitindah an hman ka vun zoh hmanh lai, kan vun zoh hmanh lai. Chanrelnak ukhnihnak a ngan 13 a hme panga chungah Bawipa Israel Pathian nih Israel mi cung i siangpahrang sinak cu David le a tefa hna sinah zungzal ca in cite biakamnak in a pek cang ti kha hngalh awk nan si lo maw? Pathian nih David le a tefa hna kha siangpahrang an sinak ding ca hin zungzal biakamnak a tuahnak cu cite a si e. Pahnihnak, Leviticus a ngan pahnih a hme 13, cite hi biakamnak ah an hman rih. Nan changvut thawinak vialte cu cite nan phulh hna lai. Sorry, Pathian biaknak an hman. Nan Pathian he biakamnak cite cu nan changvut thawinak vialte chungin nan bauter lai lo. Nan pekmi vialte sinah cite nan pek chih lai. Rai nan thawi tikah, Pathian nan biak tikah cite tel loin nan bia lai lo. Nan pekmi vialte hi cite nan telh chih lai te. Pathian nih an biak tik zongah cite telh bak si. Pathumnak number 19 a hme. Sorry, number 18 a hme 19. Israel mi nih Bawipa sinah an pekmi a a thiangmi pekchanhnak vialte cu nangmah le na fapa hna le na fanu hna he nan hmuh camcin awkah kan pek. Nangmah le na tefa hna caah cite in biakamnak Bawipa hmaiah a si zungzal lai. Cite in Bawipa hmaiah biakamnak kha a si zungzal lai. Exodus a ngan 30 a me 35. Zihmui sertu nih a ser bangin zihmui ser tuah. Cite na thlah lai. A thiangmi le a zarhmi zihmui a si lai. Cite hi thiannak ah an hmanmi a si. A donghnak ah Siangpahrang uk hnihnak a ngan pahnih a hme 20 in 22. Anih nih khengkhuar a tharmi pakhat in rak ka pe u law a chungah cite rawn u tiah a ti. Cucaah amah sinah cun an rak put. Cun ti chuahnak hram ah khan an va kal i cite kha an va paih i hi bangin Bawipa nih hi ti hi a thianter cang. Hi hnu ah cun thihnak siseh, nau rawhnak siseh, hi ti in a chuak ti lai lo, a ti, tiah a ti. Cucaah cuti cu ti cu nihin tiangin Elisha nih a chimmi ningin a thiang. Cite hi Biakam Hlun chungah hin tampi an hman i thiannak zong an hman, Pathian an biaknak zong an hman, biakamnak zong an hman, tampi Biakam Hlun chungah hin cite an rak hman tawnmi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih a zultu hna hi cite nan si a ti hna tikah hin khi zei ka ti lai, a sawsawh a si lo, thil dang he aa khat lo i cite a timi tiah a timi hna he sullam ngei tein Jesuh Khrih nih a timi hna a si ti te kha vun langhter ka duhmi hna a si. Cun Jesuh Khrih nih a ti hna tikah hin cite nan si a ṭha men lai a ti hna lo. Cite nan si awkah hin i zuam u a ti hna lo. A timi hna cu nannih cu vawlei cite nan si a ti. Cucaah zumtu hna hi kan pianthar bakin, Pathian dawtnak kan theih bakin, zumtu kan hung si bakin Jesuh Khrih nih a kan timi cu ka fa, vawlei cite na si. Ka fanu, vawlei cite na si. BBC zumtu hna, vawlei cite nan si. A si in kan si kanmah hi maw? Kan va si te lai zong si lo, kan i zuam zong si lo. Zumtu kan si cang caah Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei caah cite nan si tiah a kan timi kan si. Cucaah cite a simi nih cun zeitik hmanh ah a sawsawh man ngei lo pi in zeitik hmanh ah a um sawsawhmi si bal lo. Cite a simi nih cun a alnak hi um zungzal. Cheukhat nihin ah pa le cheukhat cu Mirang holh le kan thiam lo. Lahkhah le a tlawm. Kan chungkhar zong ṭhi ṭhan kan zoh kho hna lo. Kan fale zong ṭhi ṭhan kan cawnpiak kho hna lo. Zeidah nun man ka ngeih? Zeidah chungkhar hin pa ka si man a um? A keimah hi zei ṭhat lonak, Pathian duh lonak ka tuahmi zong kaa ṭhit kho bal lo. Atu tiangah biakinn zongah Pathian ca zongah zeihmanh ka ṭhathnemhnak ka hmu lo. A zeizawn hmanh a hin dakaw ṭhathnemhnak ka ngeih lo hi zeidah nun man a um tiah a timi zong um khawh kan si. Sihmanhsehlaw chungkhar caah, fale caah ka pa timi dirhmun te na putmi kha zeihmanh a thleng kho lo. Na fale ca na ṭhahnem tuk rih. Na nupi ca na ṭhahnem tuk rih. Na chungkhar caah nangmah um lo a ngah lo cu. Na ṭhahnem tuk rih. Cheukhat nu le zong nih cu ṭhiamṭhiam. A keimah nun le nun lo ah keimah hi zeihmanh santlaihnak nubu sin zong ah zeihmanh ka tuah khawhmi um lo kan ti si hmanh sehlaw nu bik hi zeiti na si zongah hin ka nu timi fale ca i kha dirhmun te Bawipa nih aan pekmi hi na fale caah a sunglawi tuk. Zeihmanh nih thlen awk a ṭha lo. Phaisa zong in cawk awk a ṭha lo. Cucaah nangmah ten keimah hi midang caah zeihmanh ka si lo na ti ko zongah hin na chungkhar caah, at least na fale caah na ṭhahnem zungzal. San na tlai zungzal. Cheukhat nih cun kei cu atu tiang hin upa zong ka ṭuan bal lo, Khrihfa upa zong, ministry zong upa an ka thim bal lo, caan zong ka hmang bal lo, pulpit cung zong ah zeihmanh ka tuah khawhmi um lo na ti lai. A si lo. Biakinn innka na vun luh bak khan na kaw midang caah thazaang petu na si cang cu. Biakinn na vun luh bakin kut kan vun i tlaih i na vun luh na vun ṭhut i thla te na vun cam i Bawipa na pei na beng in na thangṭhat i Pathian bia te na ngaih i na fale hmunkhat te nan ṭin kan in hmuh hna hin na kaw aan hmutu hna caah thazaang na si cang cu. Hika hmun thengte i caan hman i upa rian kan va ṭuan le ṭuan lo nakin kanmah le kan ti khawhnak zawn kanmah zawn cio in Bawipa nih midang ca al kho ding in dakaw Bawipa nih hin a kan sermi a kan tlanhmi kan si cu. Cucaah nangmah hi mi sawsawh na si lo. Midang ca al khomi na si. Na fale ca, na chungkhar caah nangmah na hngalh lo pi ah na pawngkam ca zongah a san a tlai bakmi na si ti kha Bawipa bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Nu le pa tar cangmi hna, rian a ṭuan ti lomi hna, a keimah nun le no nun lo hi tu le fa caah thilrit sawsawh ka si. Zeihmanh santlaihnak ka ngei lo. Keimah ten zei khoika hmanh ka phan kho lo. Biaknak zong a san ka tlai lo. Ti hlah u. Nan tu le nan fa ca hin thluachuah phurt tu. Kan in hmuh na hin kan hna a ngam tuk i biakinn chung hoi hna in nan vun rat i kan in hmuh na kan kut kan in tlaih hna hin dak kan hna a ngam tuk cu. Nu le pa nih umpimi Khrihfabu thlacamtu kan ngei timi kan thinlung tein kan ruah tikah hin kan hna a ngam. Kan thluachuah phortu nan si. Cucaah nanmah hi san nan tlai tuk. Vawlei caah Khrihfabu caah tu le fa caah hin tah awk a ṭha lomi santlaihnak cite bantukin a almi dakaw nan si kha zeitik hmanh ah rak philh hlah ti kha hika hmun tein thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Mino zong cu ṭhiamṭhiam nanmah le zawn ah upa kum 40 cung hoi hna nih cun nanmah nan tuah khawhmi, nan ruah khawhmi, nan thiammi hi pakhat hmanh kannih kan thiam ti lo. Nanmah hi zeitluk in dah nan biapi. Khrihfabu ca zongah, chungkhar ca zongah, hi Khrihfabu a hmailei kong ca zongah hin nanmah hi nan biapi tuk. Nan tuah khawhmi thil a tam tuk, khuaruahhar a si. Kanmah nih kan tuah khawh lomi thil tam tuk nan tuah khawh i Khrihfabu ca zong nan al kho tuk i midang ca zong a tampi al kho dingmi nanmah hi nan si. Vawlei caah Bawipa nih cite ah a kan sermi kan si ti kha hmasa bik ah thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Pahnihnak. Pahnihnak cu zeidah a si? Vawlei caah cite nan si tiah a kan ti tikah hin zeidah chim a duh ti si ahcun cite cu a thu a manmi thut lonak ding caah man hlah seh, thu hlah seh, him seh tinak caah hmanmi a si. Nangmah hi vawlei cite na si kan ti tikah hin midang decays a thumi hna caah khamtu ah Bawipa nih vawlei ah an nuntermi an si. Nangmah hi vawlei cite na si kan ti tikah hin na mino hawi caah mino hawi a thu a manmi hna khamtu ah Bawipa nih vawlei an chiahmi an si. Cucaah zumtu kan si bakin nangmah le keimah hi a thu a manmi thlarau in a thu a man cuahmahmi hna a kham khotu kan si ti kha nihin ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Vawlei hi a thu a manmi ram a si. Jesuh Khrih chan lio ah hin cite hi a thu a manmi hna khamnak ah an rak hman i atu kanmah lei ah hin cun, atu ah hin cun kannih cu zikhe teṭa kan ngei cu mu. Zikhe teṭa kan ngei i cite a hau lo, cite kan hmang ti lo. Cite hi kannih ca hin cun khi zei ka ti lai, zei pipa khin kan hei ruat lo. Dawr ah kan hei cawk so cite cu sodium le chloride timi dat pahnih, sodium chloride an ti i sodium le chloride timi dat pahnih aa fonhnak in a chuakmi a si i cucu te cu kan hei ei peng ko i anmah lio chan Jesuh Khrih chan ahcun atu bantuk si lo. Annih cu cite hi hmun tampi an hman i minung thut lonak ding tiangah an rak hmanmi si. Miruak te hna hi thu lo lakin dakaw cite in an rak hman cu. Cu tluk in cite hi man a rak ngei. Tahchunhnak kan chim si ahcun vawleicung thil khuaruahhar pasarih lakah pakhatnak an chiahmi hihi nan hmuh tikah cun nan mitthlam ah a cuang colh lai. The Great Pyramids of Giza an ti. Giza i a ummi pyramid innpi a si. Hi innpi hi Egypt ah hin an rak sakmi Egypt siangpahrang Khufu timi pa nih a rak amah chan lio ah a sakmi a si. Hi inn hi atu lungtum pakhat khi ti lung pakhat lung in an rualmi a si i lungtum pakhat hnu pakhat in tikhan an rualmi a si i lungtum pakhat ah khan 2.5 tan a rit ti si. Lungtum pakhat te khi mu 2.5 tan a rit i lungtum 2.3 million a dih ti si ma an rualnak kha. Rianṭuantu minung ting khat nih an ṭuanmi si. Lungtum pakhat khi a tlawm bik atu chan ah mu atu chan anmah chan ka ti lo atu chan ah 2.5 tan cu atu chan minung nih minung 25 a tlawm bik nih i zonhmi a si. Minung pazeizat nih dah an i zonh i khiti khin an run rual khawh hnga ti khi ka ruah i ka khuaruahhar. Cucaah vawlei cungah khuaruahhar thil ah an chiah ve mi si. An vun chia i an vun rual i mithi pawl kha a chungah an chiah hna. Cucu mami an te. Thu lo lakin an mithi pawl kha an ruak pawl kha mah lungkaw a chungpi ah an sakmi chungah an chiah hna i an thu lo thu lo lakin si an pai cu si an hmanmi lakah a dih ka an hmanmi cu cite a si. Cucaah cite cu minung ruak hmanh kha thu lo lakin a khamh khotu a si caah Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei ca cite. Nihin ca cu miruak thut lonak dingah kanmah hi kan va um ve lai ti si loin thlarau lei ah Baibal nih a chim faten a chimmi cu thlarau lei kong ping a si. Nihin ah vawlei ah hin thlarau lei ah a thu a manmi an tam tuk cang, an khat tuk cang. Cu vialte hna sin i thut lonak ding ca i khamtu dingah Jesuh Khrih nih vawlei ah a kan chiahmi si. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kanmah hi a sawsawh in zumtu kan si hnu ah zei ruangah Bawipa nih a kan lak ko lo, zei ruangah kan pianthar hnu ah van kanmah ta a si ko ah hi tluk vawlei lungretheih vansannak bil le bai le zeitin dah thaizing kiptu kan nun lai ti hi thi deng i rian kan zei ruang dah amah sinah kan lak lo. Nannih cu vawlei cite a rawk a ralmi a thu cuahmahmi hna thlarau in a tlau thluahmahmi hna kham awkah dakaw amah aiawh vawlei a kan chiahmi kan si cu. Cucaah zumtu hi a thut mit a thumi hna thlarau in a thumi hna khamh ding a Bawipa nih a kan chiah. Bible kan vun kau tikah hin Genesis pathum tlap khat tlap hnih hrawng kan vun kau bakin sualnak bak a tlung colh. Satan nih hin mipa le minu kha sualnak a thluk colh hna. An, an, thlarau, an thlarau kha Satan nih khan a hrawhpiak hna. Genesis pali kan vun kau. Kan vun kau ṭhan tikah Evi le Adam i an chungchuak an fale pahnih Kain le Abel anmah pahnih an i that ṭhan, an thisen an i chuah. Cu hmanh cu Pathian an biak i an ṭin lei ah pumhṭin ah pumhṭin pa an i that. Cu tluk cun vawlei ah hin sualnak in a khat i cu hnu ah cun Abel a tha i cu hnu ah Kain a fa Lemes nih hin a dang mi a va thah ṭhan hna i vawlei cung ah hin thisen a luang i thahnak in a khat. Genesis paruk kan vun phak tikah cun Bawipa nih minung an sual an palh tuk, an thinlung a rawh tuk, a thu a man tuk caah a ti. Minung ka rak ser hi aa ngaihchih ee. Cu tluk tiang cun minung hi kan thu kan man. Thlarau lei ah hin Pathian hi kan hmu kho lo. Cuticun Pathian nih khan Noah hmangin vawlei kha voikhat cu ti na ṭawl i Noah le chungkhar lawng kha an luat. Cu hnu ah rau lo Genesis 11 kan vun phak tikah zeidah a cang hoi ti si ahcun Atu cu tefa tampi nan ngei lai tiah bia a rak kamhmi kha minung an vun tam ṭhan ciammam i Pathian vantawng lakin inn kan sa lai, hmun khat te ah kan um lai an ti. Pathian nih vawlei kili ah hmun kip ah nan i zei ka ti lai, nan khat dih lai, tefa tampi nan ngei lai timi Pathian bia kha an doh i van phan tiangin inn kan sak lai, hmun khat te ah kan um lai ti. Cucaah Bawipa nih a bia a dotu pawl hna minung kha, a thu a manmi minung kha an holh a danter hna i holh aa khatmi tete kha an i ṭhek ṭhan i vawlei ah ti khan an um ṭhan. Genesis 19 vun phak tikah Sodom le Gomorrah khua an sual tuk. Pa le pa, nu le nu sualnak tiangin a khat. Fih a Pathian nih a fih tuk i mei na khangh hna. Nihin caan hmanung bik kan vun phak tik zongah hin vawlei ah hin sualnak in a khat. Paul nih hiti hin a ti. Ni hmanung bik kha a phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah u. Mi cu anmah zawn lawng an i ruat lai. An hak a kau lai. An porhlaw lai. An lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zomhtaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hngal lomi biaknak zei a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawnruahnak zong an ngei lai lo. Mi thangchiat duhmi an si lai. Ruru hranghrang in khua a sami an si lai. Ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai. Hawi rawl a hmangmi an si lai. Duhpaoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai sihmanhsehlaw chunglei a muru aa ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial vaa zuam u ti. Caan hmanung bik atu hi Bible Biakam Hlun chung i a thawknak bantuk caan kan phan cang. Vawlei hi a thu a man dih cang. Nihin ah kanmah Laimi chung zong ah hin atu ah hin zei nih dah atu hi a kan noih? Nainganzi nih a kan noih. I thah i donak nih a kan noih. Facebook nih a kan noih. Kanmah tu nih khan thawngṭha karhter ding, Pathian ziaza vawlei cungah hawmi dang sinah karhter ding kha tu cu vawlei thil tu nih a kan khuh dih cang. Cucaah nangmah le keimah nih nah vawlei cite midang ca al dingah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nunnak a pek i thisen in kan tlanhmi fale kan si. Um awk sawsawh a ngah lo. Vawlei hi a rawk cuahmah. Tunai kan chairman pa nih Bible a rel bantuk khan Satan hi aa hnawh thluahmah i zumtu hi a kan hrawh thluahmah, kan thu kan man thluahmah. A ṭha ko rua, a hmaan ko rua hi kan timi hna hi Satan dehnak lawngte rong a rak si ko. Cucaah cun vawlei hi a rawk a thu a man dih. Nihin ni caan ah hin Jesuh Khrih nih zumtu nang le kei hi vawlei a thu a manmi hna khamh awkah thu lo dingin chiah awkah hin a kan thlahmi kan si. A donghnak kan vun kal lai caan sau lai caah a pahnihnak ah cun Mathai a ngan panga a hme 13 binak ah khan sihmanhsehlaw cite kha alnak cu a loh ahcun zeitindah alter khawh a si ti ṭhan ti lai? Santlaihnak kha a ngei ti lo caah hlonh awk le lam awk lam awk men a si ko cang. Cite cu alnak a loh ṭung ahcun zeitindah alter khawh a si lai? An hin kan cite kha meh lakah vei kan vun phulh tikah a zei cu dah kan lam awk cu tang ti hnga te. Hiti vun ruah cun atu chan i kan cite he cun a hi Bible cang cu a ngah lo cu. A zei cu dah kan lamh lai, a zei cu dah kan hlonh lai? Cite cu ti hang sung kan thlak cang cu ta hlonh awk zong a um lo, lam awk zong a um lo. Asinain hi chan i Bible an ṭial tikah background kha theih hau cang. Zeitindah si ti si ahcun hlan lio ahcun ti cite hi rili hi a almi si cu. A almi a si caah kha rili kha khi tikam ah khan ti, ti sir ah khan a vun i nok i a vun vei ṭhan, a vun i fonh ṭhan, mah tikah khan a vun i noknak paoh kha a al i ni nih a vun tlanh tikah, ni nih a vun linh tikah makha kha a khal i cite ah a cangmi si. Cu cite a cangmi kha zeitindah an ti ti si ahcun an va lak i an i chiah i cuti cun an hmanmi si. Sihmanhsehlaw cite a cheu cu thianghlim tein an hman khawh bantukin cheukhat cite cu an va lak tikah vawlei chungah ummi dat, vawlei chungin a chuakmi a ṭha lomi vawlei thil pawl he khan an i cawh tikah ei awk a ṭha lo, hman awk a ṭha lo i cu a ṭha lomi vawlei he aa cawhmi pawl kha cu lam ah an hlonh hna. Zeicahtiah dum ah an hlonh sual hna si ahcun thlai kho a ṭha kho ti lo. Thlai kho a kho kho ti lo, an thi dih. Lo zong a hlonh awk a ṭha lo, thlai kho an tuah kho ti lo, lo a ṭha kho ti lo. Cucaah an hlonhnak bik cu khoika dah an hlonh tawn ti si ahcun kha vawlei he aa cawhmi cite kha lam ah an hlonh hna i mi nih a cungin an lamh i cuti cun an kal. Lam sir zongah an hlonh hna. Vawlei thil he aa cawhmi cite kha cu hman awk a ṭha lo i mi nih lam awk sawsawh men ah a cang. Zeidah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ti si ahcun a si ahcun cite kan si nu kan alnak cu a lo kho maw? Lo kho hlah, a lo kho lo. Sihmanhsehlaw vawlei he aa cawhmi cite cu hman awk a ṭha lo. Midang alter kho ti lo. Cucaah Jesuh Khrih nih a timi cu cu cite cu alnak a lo ahcun lam awk sawsawh men si ti. Vawlei he i cawh hi ṭih a nung tuk cu. Zumtu kan nunnak ah hin ṭih a nung bikmi zei? Satan vawlei thil he i cawhmi si hi dakaw. Kan al khawh ti lo cu, kan thlumal khawh ti lo cu. Kan thlarau thazaang hi zei ka ti lai? Eh, kan rocar e kan ti lemang mi hi zeihmanh a si lo. Vawlei kong ah na buai deuh a si cu. Vawlei nih an ṭawn ṭem deuh i vawlei nih an khuh deuh i vawlei he naa cawh tuk i vawlei he kan i cawh tuk caah hin dakaw thlarau le kan rocarnak si cu. Cucaah vawlei he nan i cawh lai lo. Vawlei he nan i cawh cun lam awk men nan si nan al midang caan nan al kho ti lo ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Kha Jeim a ngan pali a hme pali zumtu a si cangmi hna cite a si cangmi hna sinah Jeim nih cakuat a ṭialmi ka vun rel hmanh lai. Zumh awk tlak lo minung hna vawlei he i hawikomhnak hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi paoh nih cun Pathian ral ah an i ser ko. Jeim ngan pakhat hme 27 sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. Vawlei he i cawh a duh bak lo. Zeicahtiah Pathian ral an i ser e. Kuat khat Johan ngan paniam he hlei nga Johan kuat khat nih Johan nih cakuat a ṭialmi hi zumtu cia hna sin a ṭial ṭhiamṭhiam mi si. Vawlei hi siseh a chung i thilri siseh tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Zei ruang dah kan zia chiat? Zei ruang dah mi kong lawng kan i ceih? Zei ruang ah dah buai lo le buai lo kan buai? Zei ruang dah hna kan hnawh peng? Pathian dawtnak kan chung a um lonak cu zei caah? Vawlei he kan i cawh tuk ca si cu. Midang ca kan thlumal kho ti lo, kan vale ca kan thlumal kho lo, kan nupi le ca kan thlumal kho lo, kan rianṭuan hawi ca zong kan thlumal kho lo. Zei caah? Vawlei he kan i hawikomh ca si cu. Vawlei he aa cawhmi cu hman awk an ṭha lo, an al lo ti cu. Lam awk sawsawh men si te. A si ahcun vawlei hi lamh trampled on by people mi, minung pawl nih lamh chih timi cu a sullam zei dah a si ti kha tawiten ka vun chim lai. Mathai ngan panga hme hlei thum bia khan sihmanhsehlaw cite kha a alnak a lo ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan lai? Santlaihnak kha a ngei ti lo caah hlonh awk le lamh awk men a si ko. Lamh awk men a si ko. Hlonh awk le lamh awk men a si ko. Hihi zeidah si ti si ahcun Pathian nih cite a simi kha kan al ti lo tikah vawlei he kan i cawh tikah hin zeitin a kan cawnpiak peng. Cawnpiaknak a ngeih peng. Pathian fa a si cangmi hna cu pa nih a cawnpiak lomi an um lo cu. Kha Bible ka vun rel hmanh lai. Hebrew ngan lei nih a hme paruk. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa a cohlanmi hna cu a chimhhrinh tawn hna tiah pei a um kha. Nihin ni tiangah Pathian fa na si ko ṭung i vawlei he naa cawh tuk, na duhmi paoh na tuah i chimhhrinnak na ngeih rih lo a si ahcun cucu ruah ngai hau. A caan ahcun Pathian nih a kan chimhhrinh tikah a bia in a kan chimhhrinh caan um. A bia kan ngaih lo tikah a kan chimhhrinnak bia zei kan rel lo tikah zawtnak in maw, fahnak in maw, zatlak peicipnak in maw, lungre a phunphun in a kan cawnpiak. Damlonak in maw kan cawnpiak. A fa a simi a cawnpiak lomi ahohmanh an um lo. Tahchunhnak ah Jonah cu Pathian nih thawngṭha chim ding a Nineveh khua thawng chim ding a fial tikah Pathian bia a al, Pathian bia a duh lo, no ka kal lai lo a ti. Pathian nih eh asile na duh in um a ti lo. Pathian nih a fa cawnpiak kal ding a fialmi a kal lo caah thli in a dawi. Thli na dawi hnu ah zeitin ngapi chungah ngapi paw chungah chiah. Pathian na cawnpiak cu. Fapa tlau pa kan ti lengmang mi a pa inn ah um a duh lo, a pa ngeihchia vialte ka pa ka pe, ka co hnga mi ka pe a ti. A pa nih is okay ti a pa nih a pek. Asinatein nikhat ni a rau lo. A toro lawng in a um i vok rawl petu rian a ṭuan i a vok rawl ei hmanh kha ei duh tiang na paw ṭam e te. Pathian na chimhhrinh. Cucaah cun chimhhrinh lomi kan si ding tu hi zei ka ti lai lung okay ruah awk ngai a haumi si i Pathian a fale paohpaoh hi a chimhhrinh lomi ahohmanh an um lo. Hmasa bik a bia na chimhhrin hna. Asilole an ngaih lo asile zawtnak fahnak in maw pakhat khat chimhhrin hna. An ngaih hlei lo asile aw ka fa a si ahcun na inn te a ṭin cang ko a ti i an nunnak tiang a lak hna cu Pathian nih hin maw Bible ka vun rel hmanh lai. Ananias le Safri, Safira kha lih an chim. Pathian hmai le minung hmai ah lih an chim caah minung hmuhnak bak ah an i teng i an ruak kha inn chung a rutmi hna nih an vui e. Caan tampi ahcun Pathian nih hin aw tiah a chimhhrinh i chimhhrinhnak a ngaih hlei lo tikah hin a auh ko hna. Cucu Bible nih a kan cawnpiak. Zeicaah midang ca i al ṭung lo i vawlei i um sawsawh hi Bawipa nih a kan siang lo. Vawlei he kan i cawh tuk i midang ca zeihmanh san kan tlaih ṭung lo i zumtu vawlei i kan nun peng hi Bawipa nih hin a duhmi a kan tinhpiakmi a si lo. Cucaah kan auh mai ko a caan ahcun. Minung pumpak lawng si lo Khrihfabu zong a si. Efesa Khrihfabu hi Bible a kan rel zungzalmi thazaang kan i laknak ngai a si. Sihmanhsehlaw zeitin dah ti a hlan na ka dawt bantukin na ka dawt lo caah na mei-inn hi ka ṭhial lai a ti. Biathlam a ngan pahnih a hme panga zeitluk niam zeitluk niam in na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa in na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Efesa Khrihfabu hi an rak ṭhawng tuk. Pathian khamhnak thawngṭha hmun kip ah cite bantukin a altermi an si. A thu a maanmi hna, thlarau a tlaumi hna pawl caah biatak tein rian a ṭuanmi an si i Efesa timi hi zumtu a simi paoh nih a hngal lo, a thei lo kan um lo. Sihmanhsehlaw caan sau a rau lo, atu a um ti lo, a dih. Khrihfabu a dih, a um ti lo, vawlei hrimhrim a um lo. Church history Khrihfabu tuanbia zoh tikah hin Pathian dawtnak zei a rel ti lomi hna an hmun bal lo. Thawngṭha karhnak rian a rian a ṭuan ti lomi hna sau an hmun bal lo. Zeicahtiah midang ca al ding ah Bawipa nih a chiahmi si cu. Nangmah keimah i bawi midang ca al ding ah Bawipa nih midang thut khamter ding ah Bawipa nih a kan chiahmi kan si caah kan cawl ti lo a si ahcun vawlei he kan i cawh tuk si ahcun Bawipa nih a kan chimhhrinh i a kan chimhhrinmi kan ngaih lo a si ahcun kan nunnak tiang in Bawipa nih a lak ko. A biapi tukmi a si. Efesa Khrihfabu cu zei ruang ah dah a hlan na ka dawt bantukin na ka dawt ti lo tiah a tinak a sullam cu liberal zumhnak a lut. Pakhatnak. Pahnihnak, zumhnak hmaan lo a lut ṭhan. Cu nih pei a hrawh ko hna cu. An chim dingmi thawngṭha Khrih thawngṭha taktak kha a karh kho ti lo, a al kho ti lo, midang a thu a man dingmi khamtu an sinak kha an cawlcangh ti lo tikah an al ti lo tikah a lo ko cu ta. Khrihfabu kan dirmi zong hi zei ruang dah kan dir ti hi hngalh biapi tuk. Cu lo ahcun Khrihfabu chikkhat ah a lo zau kho dakaw, a dih kho dakaw, a rawk kho dakaw. Cucaah cun kan tuahmi te Bawipa nih a kan fialmi rian kan tuah tikah hin Khrihfabu zong hi Bawipa nih a hman. Nihin ah ka vun donghter lai donghnak chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih zumtu simi paohpaoh vawlei caah cite cite a kan ti. Kan al ṭung lo a si ahcun vawlei he kan i cawh tuk sual a si ahcun chimhhrinnak a ra lai. Chimhhrinnak zei kan rel lo ahcun amah zong nih herh cun a kan lak ko dak kaw. Zeicahtiah al dingmi tlukin kan al lo tikah vawlei ah saupi chiah ding hi Bawipa a program a si lo. Cucaah cun nang le kei cu vawlei caah cite kan si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.